Wa ammal hasadu, dan adopun bermulo hasad deki. Ning setengoh daripado as-sifatil al-mazmumah. Ha, daripado sifat-sifat yang dicelokan oleh syarak. Ha, deh. Kemudian setengoh daripado sifat yang dicelokan oleh syarak ialah dikatakan al-hasadu. Ha, yang kito caro doh dulu setengoh daripadonyo, ha, sifat tulul amali, yakni panjangkan ange-ange. Ha, mako male ni kito nok masuk caro dan musannif kito nok cerito tentang al-hasadu. Wa ammal hasadu, sebagai kito akan buat tu istinaf lil bayan, ado ore soal musannif lah hasad tu gapo dio, musannif takrif dio dan pengenalan dio. Wa ammal hasadu, dan adopun bermulo hasad itu, ha, dah, fahuwa jawab amma. Ha, jawab amma syartiyah. Fahuwa, mako iyo, mako nescayo iyo, iyo al-hasad ni. Ha, hasad ni. Dah. Iradatu zawali ni'amillahi ta'ala. Ha, tu takrif dio dah ni. Ha, takrif dan pengenale yang diberikan oleh syarak dan diberikan oleh ulama gapo hasad-hasad. Ha, bahaso Melayu kito dengki. Ha, bahaso Siye panggil อิจฉาริษยา. Bahaso Melayu kito hasad, deki dan hasud. Nah, deki ko ore sokmo-sokmo. Tak dok habih-habih, tak dok habih-habih. Mulo-mulo yo deki, yo deki, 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 mako yo deki sat ni tu tak berjayo. Pah tu yo timbul pulo ore panggil sifat dendam. Ore panggil yo tinggi pado al-hasad tu, ore panggil timbul pulo satu sifat lagi, hiqdun. Ore panggil berdende di dale hati. Kalu bahaso Siye panggil kato akati. Ha, depo pulo akati tak leh tengok muko, nok murih mato. Lalu tak leh, tisih baye pun tak leh. Ha, tu. Wa ammal hasadu, dan adopun bermulo hasad itu, fahuwa, mako nescayo iyo, iyo al-hasadu ni. Ha, mubtada dan khabarnyo iradatu zawali ni'amillahi ta'ala. Mengendokilah oleh engkau itu, mengendoki gapo? Zawali ni'amillahi ta'ala. Engkau tu kehendok nok menghilang akan segalo nikmat-nikmat Allahu Ta'ala. Ha, baco molek tu idafah iradatu kepado zawali, ore panggil idafah masdar kepado maf'ul. Asalnyo iradatu, yakni ai iradatuka zawala ni'amillahi ta'ala. Baco molek ni'ami, buke baco ni'mi. Ha, setengoh-setengoh ado ore kito gi duk baco ni'mi lek teboh dah. Tak keno tu. Ha, mano? Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi, ya'izukum la'allakum tazakkarun. Fazkurullaha yazkurkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum. Nah, ha, wa gapo, ala ni'mihi. Ado setengoh baco ni'mihi. Ala ni'mihi, tak keno mung baco dah. Tapi batal dok tu? Tak batal, tapi baco tak keno dah. Sebab kelimoh tu dikato kelimoh jamak. Kalu kelimoh mufrad bunyi ni'matun. Kalu kelimoh jamak yo bunyi ni'ami, ni'mihi tak keno, ni'amihi. Baco molek tu, baco molek. Keno beringat kelimoh Arab. Ore keti yo tahu lah dah. Ha, ore pandai yo tem, yo ni baco tak keno dah. Dah, yo bunyi kecok, yo bunyi kecok, yo bunyi pelek weh. Ha, ala ni'mihi, tak dok kelimoh Arab. Ala ni'amihi. Ore panggil date tahzaf fi'ali. Ha, tu. Iradatuka, mengendokilah oleh engkau. Engkau mengendoki zawala ni'amillahi ta'ala. Kalu kito baco caro idafah masdar pado fa'il, baco zawala lah. Tapi ketiko ni baco caro idafah ana fa'il hazaf. Iradatu zawali ni'amillahi ta'ala. Mengendokilah oleh engkau akan nok menghilang segalo nikmat-nikmat Allah. Nok menghilang, ha, nok wi hilang tu daripado mano? An akhika. An tu ore panggil an lil mujawazah. Nok menghilang daripado sedaro engkau. Nok wi tak dok di sedaro engkau. Ha, nok wi hilang daripado sedaro engkau. Nok wi jago apo? Nok wi tak dok di hari sedaro engkau. Nok wi lenyak daripado sedaro engkau. Sebab tu an ore panggil an lil mujawazah. Supo kito ambik guso kan, kito ambik nok panoh, kito boh di guso yo. Mako kito panoh gapo? Ramaitus sahma anil qausi. Aku panohkan akan anok panoh, mako yo telajok gi lek sano pado guso. Ha, ni aku nok wi telajok, aku nok wi lenyak daripado sedaro. Ha, ni pehe kito nyo masalah nahu ni. Ha, deh. Engkau nok menghilang segalo nikmat-nikmat an akhika, daripado sedaro engkau. Engkau nok wi hile nikmat kayo yo, nok wi hile. Misalnyo yo umoh besa, mitok lah deh. Dio pun duk tengok, yo tu duk จ้องมอง ataupun duk tengok, bilo umoh yo nok tebaka di api. Bilo yo tu nok balik kereto, ha tu. Nok wi kereto yo haco, nok wi kereto dio mapuh, nok wi kereto yo selarok tabok jadi kolape, rumoh yo tedi angin tedi ribuk wi haco lah. Ha, tu makno kito ni kehendok ki nok menghilangkan nikmat-nikmat yang Allah Taala doh beri kepado satu hambo, satu sedaro kito, kito nok wi hile daripado dio. Sedaro angkang mano? Al-muslimi, yang Islam io. Ha, angkau nok wi hilekan nikmat-nikmat seore daripado sedaro angkau. Angkau kehendok nok wi hile nikmat-nikmat Allah daripado sedaro angkau al-muslimi, yang muslim io. Kemudian nikmat tu gapo dio? Nikmat yang Allah Taala bagi pado sedaro kito, mako kito kehendok ki nok menghilang, nok wi lepah, nok wi cabut, nok wi lenyak pado dio. Nikmat saat itu mimma lahu fihi, daripado barang. Ha, tu baye pado zawali ni'amillah. Gapo nikmat-nikmat Allah? Mimma, daripado barang, daripado nikmat, lahu, yang sabit baginyo, bagi akhika al-muslimi. Ha, yang sabit bagi sedaro angkau muslim ni, fihi, padonyo, pado ma ni, salahun. Itu ore panggil ado kebaike. Ha, dengan nikmat rumoh yo, mako yo buleh duk dale rumoh, dapat nikmat gapo, dapat manfaat dale rumoh gapo, dapat gapo, dapat dio tu lepah daripado huje, lepah daripado panah, buleh tido lenok, esok buleh wak kerijo, pah pagi esok buleh bangun subuh, ha, tengoh hari buleh semaye zuhur. Dengan nikmat rumoh tu dapat peliharokan seore, dapat jago seore, dapat beri naf'at pado seore, dapat berguno ngan nikmat rumoh saat itu kepado seore saat itu, buleh beribadat pado Allah, buleh leno tido situ, buleh sedak tido situ, mako kito kehendok nok wi hile nikmat yang ado kebaike bagi sedaro kito. Ha, deh. Ataupun yo ado kereto, kito niat bilo yo nok balik kereto, niat nok wi hile nikmat kereto tu mano? Gi belago. Ha, belago kereto haco abih, keno baiki sapa 200-300 ribu masalah. Kito niat nok wi hile. Kalu tok hile pun, nok wi punoh kereto dio. Kemudian kereto tu ore panggil satu nikmat. Nikmatun min ni'amillah. Bagi kereto tu sabit bagi seore. Pah pado kereto tu ado kebaike. Yo buleh wak ngaji Quran, yo buleh ngaji babak yang sepanjang mengajar, yo buleh gi ngajar, gi ngajar sejik, ha, ngaji di sejik. Yo buleh gi wak amal ibadat ngan mutu dio ataupun kereto dio. Tu ore panggil mimma lahu fihi salahun. Fa in lam turid zawalaha anhu. Mako jiko tidok mengendokilah oleh angkau, angkau takdok mengendoki. Ha, takdok mengendoki gapo? Zawalaha. Nok menghilang akan dio, akan ni'amillah. Mung takdok nok menghilang, takdok nok wi hile nikmat tu daripadonyo, daripado seore sedaro. Ha, deh. Fa in lam turid, mako jiko tidok mengendokilah angkau, zawalaha, akan menghilang akan dio, akan ni'amillah, anhu, daripadonyo, daripado akhika al-muslim. Angkau takdok mengendoki nok menghile. Nah, deh. Walakin turidu. Walakin, sungguh angkau takdok mengendoki nok wi nikmat tu hile daripado sedaro angkau. Nikmat kereto yo ko, mutu yo ko, rumoh dio ko, anok jangok dio ko, ikutlah. Kalu takdok nok wi hile. Ha, takdok nok wi kereto yo belago. Ha, kalu belago tu haco lebur, baka, ataupun rumoh yo tedi api, ataupun rumoh yo tedi, takdok nok gitu. Takdok nok menghilang nikmat-nikmat tu, tapi walakin, dan tetapi, turidu, mengendokilah oleh angkau, angkau kehendoki, linafsika, bagi diri angkau tu, mislaha, seumpamonyo, seumpamo tilkan ni'ami. Ha, seumpamo nikmat yang ado pado seore. Ha, kito tengok ore ni alim. Ha, mako kito takdok nok niat kato nok wi yo sakit, tok leh ngajar. Dak, dak, dak. Takdok nok gitu. Nok wak lagu mano tek aku nok dapat nikmat wi alim bek dio gatek. Ha, nok wi panda bek dio gatek. Buleh mengajar apo seumpamo dio gatek, ore pakak ore rama bek dio. Hok tu tak apo. Lagu ni ore panggil gapo ni? Fahuwa, mako iyo, iyo gapo ni tengok, jange duk nero weh. Fahuwa, mako iyo, iyo dale. Ai tamanni husuli misliha laka min ghairi an turida zawalaha an akhika. Dale. Fahuwa, mako iyo, iyo gapo? Ai tamanni husuli misliha, bercita-cita, ha, berharap-harap hasil seumpamonyo, seumpamo tilkan ni'ami laka, daripado angkau. Ha, mitok lah Tuhe hasil tek lah, kalu yo alim ku alim bek yo tek. Kalu yo kayo ku kayo bek yo tek, yo ado kereto ku pado kereto tek, yo ado umoh besa ku, mitok wi seumpamo dio. Ha, deh. Daripado apo? Min ghairi an turida zawalaha an akhika. Daripado ketiadae kehendak angkau nok menghilang akan dio, akan nikmat tu daripado sedaro angkau. Tapi nok wi seumpamonyo. Lagu ni panggil gapo? Ghibtatun. Yo panggil ghibtah weh. Ha, lagu ni yo tak panggil hasadun. Yo panggil ghibtah. Apabilo kito nok nikmat seumpamo saudaro kito, kito tak dok nok niat menghilangkan nikmat daripadonyo, mako lagu ni namonyo ghibtatun. Neh, apo ghibtah? Kito nok pado nikmat, nikmat yang ado pado sore kayo, nikmat yang ado sore sedega besa, nikmat yang ado sore tu alim besa, nikmat yang ado pado sore ingat Quran. Ha, kito nok baik dio hati. Kito tak dok nok wi Tuhe cabut, tak dok nok wi Tuhe melenyak, Tuhe menghilangkan nikmat pado yo. Tapi kito nok wi seumpamo dio. Lagu ni namo ghibtah, yakni kehendak cito kito ni, cito-cito nok menghasil nikmat seumpamonyo. Namo lagu ni ore panggil ghibtatun. Ore panggil bercito-cito dan berharap-harap nok hasil nikmat seumpamo yang ado di saudaro kito. Ha, deh. Wa ala haza, dan di atah ining ni. Ining gapo ni? Ai al-mazkuri minal ghibtati. Tak molek. Ha, deh. Wa ala haza, dan di atah ining ni. Ining gapo ni? Ha, ining gapo dio? Deh. Wa ala haza, dan di atah ini dalil. Ai al-mazkuri minal ghibtati, yang disebut daripada ghibtah. Tak panggil berdeki weh. Tak panggil cari saya, tak panggil berdeki pado ore. Gapo dio? Dan di atah ini yang disebut daripada ghibtah ni, yuhmalu qauluhu, ditanggung akan perkataan dan sabdonyo, sabdo Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha, ado tertanggung, ado bawo di atah perkataan, kato ghibtah ni diharuskan pado syarak, dan syarak tak dok maroh, tak dok keji, tak dok cuco ore ghibtah weh. Ha, tengok demo tu hafal Quran, kito nok hafal Quran tek. Demo tu wi 30 juz, kito nok 30 juz. Demo ni ngapa mate, kito nok ngapa mate tek. Demo ingat limo mate, kito limo mate. Ha, lagu ning ni tak apo weh. Ditanggung di atah perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yuhmalu qaulu alaihi salam, kato nok, la hasada illa fisnatain. La hasada, tiado jenih deki. Ha, makno kato la ghibtata, tiado buleh kito nok ghibtah, ha, nok menghasil ataupun cito-cito nok menghasil seumpamo nikmat yang ado pado saudaro kito ni. La hasada, tidok jenih hasad, illa fisnatain, melainkan pado duo perkaro. Ha, deh, buleh kito nok ghibtah weh. Buleh sakni kito nok gapo? Nok seumpamo, nok menghasil nikmat seumpamo yang ado di saudaro kito. Ha, Nabi kato, la hasada illa fisnatain. Dio kato, al khabara, tammimil khabara, hendak mensempurno oleh engkau akan hadis ini. Ha, makno kato la hasada, ai la ghibtata. Tengok dalil sikit. Puak ado dalil. Yo kato dalil tu, yo kato al khabar mansubun ala annahu li mahzufin. Ha, insya-Allah ta, ai iqra itmamahu. Hendak bacolah engkau tamamahu, akan kesempurnaannyo, kesempurnaan bagi hadis. Nah, Nabi kato tengok dalil tu. Wa huwa, dan ia al khabar. Yo kato bagi hadis qada la hasada illa fisnatain. Mako samo hadis lagi, kesempurnaan hadis tu nah. Wa huwa, dan ia tamamuhul khabar. Rajulun atahullahu malan. Satu ore laki-laki yang memberi akan dio, akan seore laki-laki. Ha, kito deki lagu ni buleh. Seore laki-laki ni Allah Taala wi reto ke dio. Kemudie Allah Taala wi reto ke dio sakni, malan, akan harto. Fasallatahu, mako mengerasi io, io seorang laki-laki, hu, akan dio, akan harto dio. Ala halakatihi, di atah perabihnyo, perabih harto. Asal makno halakah tu makno binaso, yakni di atah perabihnyo, perabih harto sakni tu, fil haqqi, pado kebenare. Ore ning Allah Taala wi harto ke dio tu dah, mako dio perabih harto dio, mako dio gapo ke dio perabih harto dio, dio belanjo harto dio fi sabilillah. Mano kito contoh seperti Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ore mudo lagi pulo ore cerdik, ore kayo di dale koto Mekoh dan di koto Madinah. Ha, koto Madinah dio pun satu ore kayo, dio buleh gerbe nah. Ha, satu kito tahu nah, dio beli alat pere untuk dale gapo? Ha, untuk pere fi sabilillah, dio beli kudo untuk fi sabilillah. Pah tu dio belikan pede untuk fi sabilillah. Makno kato harto dio tu dio perabih untuk di jale Allah, pado jale kebenare. Mako seore ning Tuhe wi harto, mako dio perabih harto dio di jale Allah. Deh. Wa rajulun atahullahul hikmata. Dan seore laki-laki yang diberi akan dio oleh Allah sakni tu akan al-hikmah. Apo al-hikmah? Ai al-ilman nafi'ah. Gitu murad denge al-hikmah, ai al-ilman nafi'ah. Allah Subhanahu wa Taala wi ke dio ilmu nafa'. Ha, deh. Ngano ilmu nafaat buleh ngaja ore, ore pakak mengaji dio, lepah subuh pun mengaja, lepah zuhur pun mengaja. Aku raso nok baik yo gatik weh. Ha, deh. Ore yang Allah Taala wi al-hikmah, ai al-ilmun nafi', fahuwa yaqdi biha, mako io rajul ini, yaqdi, perabih io maso dio, menghukung io, biha ai bil hikmati, wa yu'allimuha, dan mengajar io rajul, ha akan dia akan al-hikmah, akan ilmu nafi'. Akhrajahul Bukhari. Mako kalu deki mace ni, ha, Allah Taala dan pulok Nabi kato tok panggil deki. Ore panggil ghibtah. Kalu kito cito-cito nok menghasilkan nikmat pado sedaro kito, nok wi seumpamo, kalu yo kayo, kito nok kayo baik yo gatik. Kalu yo alim, kito nok alim baik dio gatik. Kalu yo sedekah, nok sedekah. Lagu ni tak apo, Nabi kato la ghibtata ataupun la hasada illa fisnatain. Kato la hasada illa fi dzalika. Melainkan pado demikian itu, demikian mano dalil tengok. Illa fi dzalika, melainkan pado demikian itu, demikian al-mazkur. Ha, illa fi dzalika, buleh kito nok hasad, buleh kito nok ghibtah, melainkan pado demikian itu, demikian al-mazkuri minal khaslatain, yang disebut daripado duo perkaro sifat sakni. Ha, duo ghibtah ni. Ha, kito tengok ore ni, dio sakni Tuhe wi harto. Harto dio Allah, yo buleh gerbe di jale Allah. Dio buleh belanjo ko anok yatim, yo buleh wak masjid. Ha, tu makno ala halakatihi. Fasallatahu ala, gapo? Ala halakatihi fil haqqi. Makno dio buleh perabih harto dio, dio buleh belanjo harto dio di jalan-jalan Allah. Wak masjid 10 juto masalah. Ha, wak sejik sini sejuto, ha, wak sejik tu sejuto, wak muskoloh tu tengok supo puok Arab, puok Singapura. Ha, tengok mari wak, ha, tengok di sini. Ha, di bah ni yo berapo? 3 juto 5 baru ni kito gi baru ni. Ha, tengok ore Singapura yo pakak puok-puok hung suang, puok-puok kayo yo. Dah, lepah tu yo mari pakak nok turun โครงการ mano. Hok beho yo wi berapo juto? Wi 10 juto. Ha, hok beho yo wi 10 juto. Sejik di gapo? Di Hafiz beho, puok-puok Singapura wi 10 juto. Paduk lepah dah sini sudoh daripado beho, muskoloh beho sejik, mari turun sejik di baih ni tepak Hafiz di baih. Mako yo wi sini yo perakak lah dah yo nok wi 3 juto 5. Lepah pado sini gi pulok di jaha di Semeruk. Ha, di Semeruk yo wi pulok untuk wak asrama tu 3 juto lebih. Ni gapo ni? Rajulun atahullah malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi. Pah kito pun cito-cito, mitok lah aku kayo baik dio gatik, buleh belanjo di jale Allah. Lagu ni tok panggil bedeki weh. Ha, tengok ore Arab-Arab banyok ke, dio wak masjid hok kito tok ado kadai yo tulih tu gapo? Ha, yo tulih gapo? Jamiatul Kuwait ataupun nah ado sejik tu tulih payah ado lah. Hok ni daripado Jamiah Kuwait ataupun ni daripado syarikat-syarikat ni, hok ni daripado, ha, kalu ore panggil gi mitok di Hat Yai tu, yo ado ore panggil tulung masjid. Tapi syarat nok wak sejik, yo nok wi duit tu syarat tanoh sejik sendiri, tanoh tu wakaf pado serai, lagi pulok ore panggil tok leh ado beripung duo masjid, takut jadi masalah. Ha, kalu dale kapung ado sejik dah, yo tok wi duit. Ha, deh. Syarat sejik yo nok wi ning, deh. Makno kato syarat sejik tu sute yo, sute ning yo, tak ado sejik lain. Ha, tengok ore kayo-kayo. Lepah tu kito cito-cito nok ado lagu tu, ini tak ado saloh. Fa'abbara, mako mengibarat io Nabi. Mako mentakbir io Nabi. Nabi takbir, Nabi bertutur anil ghibtati. Nabi takbir tinggal daripado al-ghibtati. Ghibtah. Nabi tinggal takbir bertutur denge al-ghibtah. Ha, dio panggil an tu, dio panggil an lil matruki. Tinggal lafaz al-ghibtah. Tapi Nabi takbir tu bil hasadi, mengambik lafaz hasad. Mano pado hadis tu? Hadis Nabi kato nah. Nabi kato, la hasada. Nabi kato lagu tu. La hasada. Nabi tak ado kato la ghibtata. Ha, Nabi tak kato ni. Nabi tinggal lafaz ghibtah. Tapi Nabi gi takbir denge lafaz hasada. Makno ore panggil an, makno ditinggalkan lafaz ghibtah, Nabi gi ambik denge lafaz hasada. Ni ore panggil an lil matruk, ba tu bil ma'khuz, ba tu lil ma'khuz. Nabi takbir tinggal daripado lafaz ghibtah, mengambik lafaz la hasada illa fisnatain, ittisa'an, kerano nok meluah-luasi oleh Nabi. Kerano Nabi nok meluah-luasi. Ha, deh, meluah-luasi fi dzalika, pado demikian itu, demikian mano dalil? Ai fi ta'biri bil hasadi. Pado mentakbir Nabi, bertutur Nabi denge kato hasad. Ha, Nabi nok meluah-luasi, Nabi nok bermudoh-mudoh pado demikian itu takbir denge al-hasad. Ha, sebab puok kito ni kalu sebut kato al-ghibtah tu, ai, bahaso tok pehe makno. Sebut kato la hasada. Tak dok jenih bagi hasad. Tak panggil hasad. Buke jenih hasad ni. Makno, demo alim kito nok alim baik demo gatik. Demo hafal Quran, nok hafal Quran baik demo gatik. Demo ado harto buleh jugo, buleh belanjo, buleh perabih di jale Allah. Kito nok baik tu gatik. Nabi kato lagu ning tu ore panggil la ghibtah. Tapi Nabi tak takbir denge la ghibtah. Nabi takbir la hasada supayo nok wi kito mudoh pado pehenyo. Ha, deh. Kenopo buleh Nabi sani ittisa'an duk meluah-luasi pado demikian itu, demikian takbir bil hasadi, limuqarabatihima, kerano mendekatilah bagi keduo-duonyo al-hasadi wal ghibtati. Kerano wak apo duo ni ni, al-hasad denge al-ghibtah ni, ore panggil mendekati, berhampiran dan berdekati. Supo kito kato ning lah, ore duk dekak ke, masalah duk dekak, mako ore panggil nok pok semih-semih. Ha, duk berdekati sokmo demo duo ni. Tue pun napok mih-mih. Ha, supo al-hasad denge al-ghibtah. Tengok sebab apo Nabi gi tinggalkan takbir denge al-ghibtah, gi ambik lafaz al-hasada. Kerano Nabi nok mudoh-mudoh pado ditakbirkan denge al-hasad, lebih mudoh daripado takbir denge al-ghibtati. Kerano duo lafaz ni berhampiran dan berdekati. Deh. Ha, supo kito tahu mukhraj ta denge mukhraj da tu lah. Ittakhadh, ha, ittakhadh. Nah, zada, ha, tu ore panggil mukhraj tepak tubik tu mendekati. Ha, supo ni lah al-hasad denge ghibtah tu mendekati. Fa in lam yakun lahu fiha salahun fa aradta zawalaha anhu fadzalika ghiratun. Ha, tengok. Fa in lam yakun lahu, mako jiko tidok ado baginyo, bagi seore. Ha, bagi seore tu tak dok gapo. Fiha, fa in lam yakun lahu, mako jiko tidok ado baginyo, bagi akhika al-muslimi. Fiha ai fi ni'amillah ataupun tilkan ni'ami, pado dimaksud nikmat. Salahun, tak dok baik po. Nikmat yo ado kereto, kereto ธรรมดา yo. Kalu ado rumoh, rumoh biaso yo. Ha, tak dok kato melebih-lebihi dok, tak dok kebaike gapo kali. Tapi fa aradta zawalaha, mako menghendoki engkau nok menghilang akan dio, akan ni'amillah. Dimaksud nikmat jugo, tapi nikmat tu tak dok lebih gapo leh bagi dio. Ha, supo kito tengok dale kapung ado ore lebih mena doh ke. Ado ore ni ธรรมดา mutu garik-garik, mutu buruk-buruk yo. Rumoh pun tak serede. Tapi kito kehendoki nok menghilang jugo nikmat. Kalu tengok mari tak dok kelebihe apo, tak dok kebaike gapo, tak supo ore kayo lah, rumoh pun sedega, rumoh supo kerak hak lu, ado ngan สระว่ายน้ำ. Hok tu ore panggil ado kebaike, ado solah. Tapi ore kapung biaso tak serede, tirih tik baso-baso. Ha, lagi pulok more pen gapo? More tu sengek tungeng, mutu pun buruk, hidup tik tak hidup tik. Kito nok hilang jugo nikmat yo. Lagu ni ore panggil hasad ke dok? Ha, tengok. Fa aradta zawalaha, mako engkau menghendoki nok menghilangkan demikian itu nah. Fa aradta, mako hendoki engkau zawalaha, nok menghilang demikian itu, menghilangnyo tilkan ni'ami, anhu, daripadonyo, daripado akhika al-muslim. Engkau nok menghilang jugo. Nikmat yo tak dok kelebihe apo, tak dok baik gapo, lagu ni panggil apo? Fadzalika, mako bermulo demikian itu, demikian mano weh? Deh. Ai allazi aradtahu min zawalin ni'ami an akhika min ghairi an yakuna lahu fiha salahun. Dah lah. Ha, dah mako katonyo fadzalika, mako bermulo demikian itu, demikian mano weh? Ai allazi aradtahu. Ya, ialah kito kato allazi aradtahu, yakni nikmat yang engkau menghendoki akan dio, min zawalin ni'ami. Mako demikian itu perkaro yang engkau menghendoki akan perkaro min zawalin ni'ami, daripado menghilangkan nikmat-nikmat, an akhika, daripado saudaro engkau, min ghairi an yakuna lahu fiha salah, daripado ketiadaan ado bagi seorang muslim saat itu, ha, fiha fi tilka ni'ami itu salahun tu. Lagu ni panggil ghairatun, ore panggil ghirah. Ataupun ghairah. Apo ghairah? Cemburu lagu tu, ore panggil cemburu hati. Buke deki, ore panggil cemburu. Yo rendoh sikit pado deki. Deki ni kito apobilo nikmat tu ado kelebihe, ado kebaike, ado molek ke, ado kecantik ke, dan seperti rumoh yo besar, rumoh yo dapat ambik naf'at bagi dio, buleh dio leno le rumoh dio, sedak le rumoh dio, ado kebaike, kereto pun mewah-mewah, ni ado kebaike. Kalu kito niat nok menghilangkan daripado nikmat yang ado pado saudaro kito yang muslim, lagi pulo ado pado nikmat tu solah, kito hendoki nok menghilang daripadonyo, ha, mako itu ore panggil deki, panggil al-hasadu. Adopun pado nikmat tu yang ado pado saudaro muslim kito, saudaro kito Islam, samo-samo Islam, tapi nikmat tak dok lebih mano, tak dok lebih, tak dok fadilah mano, tak dok solah mano, tapi buleh duk lah ngan rumoh-rumoh dio tak serede tu, ngan mutu-mutu yo naik ke bukit udoh-udoh mutu kistang dung-dung, 30 tahun doh tak dok apo. Tapi nok kiro, nok menghilang jugo ni. Hok ni yo tak panggil berdeki, panggil cemburu lagu ni. Ha, deh. Fahaza, mako bermulo ini, tengok weh. Fahaza, mako bermulo ini, alladhi zakarnahu ni. Huwa, iyo haza ni. Al-farqu baina hazihil khisal. Ini ialah perbezaan di antara ini khisal. Gapo ini khisal? Ini perkara dan sifat-sifat yang dipuji. Nah, yang dipuji makna dicela. Huwa al-farqu ialah perbezaan baina hazihil khisal, di antara ini segala sifat-sifat ni. Mana ini sifat? Wa hiya al-ghibtatu wal hasadu wal ghairatu. Ha, ni orang panggil makna katanya nak perbezaan. Mano panggil hasad? Yakni kito kanok ki nak menghilangkan nikmat pada saudara kita, daripada saudara kita, nikmat yang ada pada nikmat tu ada salah, ada kebaikan, ada naf'ah, ada kegunaan. Maka kita kanok ki nak menghilang, itu orang panggil al-hasadu. Adapun kalu kita deki juga, deki bukan nak menghilang, nak seumpama dia. Ya ada rumoh baru, nak rumoh baru atik kita. Ya ada kereta besar, kita nak ada kereta besar atik. Dia ada duit banyak, kita nak ada duit banyak. Hak tu dia tak panggil al-hasadu, dia panggil al-ghibtah. Tapi orang ni pada nikmat tak ada kelebihan apa, tak ada kebaikan gapo, tapi kita dah kanok ki nak menghilang juga nikmat daripadanya. Hak ni dia tak panggil deki, dia panggil ghairah. Nah, dia panggil cemburu, tengok. Wa amma diddul hasadi, dan adapun bermula daripada melawani akan al-hasad. Deh, melawani akan hasad ni gapo dia weh? Fannasihatu, ai fahuwa, maka ia melawani bagi al-hasad ni. An-nasihah, ialah kita nasihat pada sama-sama saudara kita. Deh, lawani bagi deki ni kita nasihat, bukan kita deki. Kita kanok ki saing kita malas semaye, kita kecek dia, tak leh lah, kita orang Islam. Pas kita tu kena mati, pas tu kita apabila mati amalan hok mula-mula ditimbe disoalkan oleh Mungkar Nakir ialah tetenge semaye. Ha, mula-mula sekali ditanyo di akhirat esok, ialah tanyo tetenge semaye. Kita nasihat. Royak dia jalan kebaikan, iradatul khair. Kita kanok ki kebaikan pada saudara. Hok ni dia tak panggil deki. Misalnya saing kita malas ngaji, Allah, mung ni. Malas ngaji wak apo tu lalu, ha? Mung tak ingat ko orang tua mung nak buleh duit nah. Sekok duo kok merah mata-mata. Kalu puak moto nyuluh kan moto nyuluh. Kalu puak wak dia kan lah ni tak dok tidur, male sie tak tidur, jago di bukit lagi, jago dalam kebun, takut orang masuk curi, nak buleh duit sekok setek lah payah. Pas mung duk wak malah duk pun dak. Ha ni kita kanok ki kebaikan kepada saudara kita. Hok ni dia tak panggil deki, panggil an-nasihah. Ha, deh. Wa hiya, dan ia an-nasihah ni nak takrif nasihah. Apa an-nasihah? Iradatu baqa'i ni'amillahi ta'ala. Ha, menghendaki oleh engkau, oleh seorang, nak memperkekal akan segala nikmat-nikmat Allah ala akhika, di atas saudara engkau, saudara mana? Al-muslimi. Ha, saudara engkau yang muslim itulah. Ha, deh, kita nak memperkekalkan nikmat-nikmat Allah di atas saudara kita yang muslim. Ha, deh, gapo nikmat tu? Mimma lahu fiha salahun, daripada barang, daripada nikmat, lahu baginyo, bagi akhika al-muslim, fiha padonyo, pada ma, pada nikmat ni, salahun, deh, ada kebaikan. Ha, makna kata pada nikmat saat ni tu ada kebaikan lah, ada kecantikan, ada naf'at yang banyak sangat pada nikmat, maka kita nasihat ni kerana apa? Nak memperkekalkan nikmat yang ada padanya. Misalnya kita tahu orang ni kaya, saing kita dulu duk ngaji sekali, pah yo nego besar. Pah yo nego besar, kita pondok sekali misalnya. Pondok sekali, duk ngaji sekali, tapi kita gi kok ni, ha, gi kok mengajar, buka sekolah, buka pondok. Pasal kita sore ni nego besar, jadi toke besar, jadi pesedega besar. Kemudian kita tengok ia tu nampak nak jeluh lubeh. Ha, nah, semaye pun tak dok gaduh mano. Ha, ni. Semaye tak gaduh mano. Kade-kade semaye Zuhur lah waktu Asar. Kade-kade nak masuk Asar baru semaye Zuhur. Lepas tu kade-kade joli baso-baso. Ha, dah joli betino baso-baso. Pas kita pun nasihat lah ke dia, "Hei, aku ingat samo gu ya, duk ngaji pondok dulu. Aku tengok mung nampak nak jeluh, orang lain tak wani nak kato dah ke mung, aku sore je boleh kato, sebab duk makan nasi puyuk pun ke, puyuk belango sekali tah pondok dulu, budu cicoh, samo-samo cicoh ya. Aku ingat ke mung lagu tu ya, tapi mung nak pakai tak usah pakai tah mung, kamu nak murih pun murih. Aku nak kato kali terakhir pada mung." Tapi kita kato dia, kita ni nak memperkekalkan nikmat hok Tuhan wi kayo dia. Kalu yo jeluh, ha, jeluh nah. Tak semaye. Semaye pun jadi duk cucuk sokmo. Kade-kade zohor te le asa. Kade-kade asa te le mengorik. Pah tu joli baso-baso dan duk baso aku kato ke mung yo, takuk Tuhe tarik nikmak daripado mung. Untuk nok memperkekal nikmak yang ado pado mung. Hok ni ore panggil an-nasihah. Ha, deh. Fa in qila, mako jiko dikatokan lagi, ai fis su'ali, ai su'ali kada menanyo ke aku musannif kato. Fa in qila, mako jiko dikatokan, ai fi su'ali, pado nok menanyo akan daku. Kaifa na'lamu anna lahu fiha salahun au fasadan, au fasadan linansahahu au nahsudahu. Ha, tengok. Fa in qila, mako jiko dikatokan, dikatonyo ai fis su'ali, pado nok tanyo akan daku. Boh katonyo fardu takdir ore nok tanyo ku lah musannif kato. Kaifa na'lamu, betapo kami tahu. Betapo kami mengetahui. Anna lahu, bahawo sabit baginyo, bagi akhika al-muslim. Fiha, padonyo, pado ni'amillah. Tilka ni'ami, pado dima kito nikmat tu salahan, ado kebaike. Au fasadan, ataupun ado keburuke dan kebinasae. Ha, deh. Linansahahu, supayo kami nasihatkan akan dio, akan akhina. Ha, supayo kami nok nasihat akan dio, akan akhina ataupun saudaro kami al-muslim sakni. Au nahsudahu, ataupun kami nok menghasatkan akan dio, akan akhina. Ha, deh. Ataupun nok menasihat akan dio, akan akhana al-muslim, ataupun nok menghasat dengki akan dio, akan akhana al-muslim sakni. Fa'lam ai fa aqulu laka fil jawab, mako aku nok katolah bagi engkau pado menjawab nah, annahu, akan bahawasonyo al-hala wa sya'na qad yakunu lana ghalibudh dhanni bidzalika. Terkade adolah bagi kito ni, kito ni ma'asyiral muslimin ni lah. Ha, kito ni lah musannif kito semuo ni. Ha, deh. Ghalibudh dhanni, ghalib seko. Ha, ghalib seko bek mano, kuat seko weh, ghalib kuat seko lagu mano? Bidzalika, dengan demikian itu dalil, ai bi anna lil muslimi fi tilkan ni'ami salahan au fasadan. Jadi kuat seko kito dengan demikian itu, demikian ai bi anna lil muslimi, dengan bahawo sabit bagi ore Isle ni, fi tilkan ni'ami, pado demikian itu nikmat tu salahan, kebaike, au fasadan. Ha, kuat seko kito tengok nikmat yo tu, hok ado pado dio sakni tu baik ke jahat. Ha, deh. Kito sakni tu nok nasihat, nasihatlah, tapi kito tengoklah di nikmat dio sakni tu, ado ke keburuke ke, ataupun ado kebaike. Wa ghalabatud dhanni minna tajri majral ilmi fi hazil maudhi'. Dan bermulo ghalib seko kito ni, kuat seko kito ni, kebanyoke seko kito, ghalib seko kito, kuat seko ni, minna, daripado kito ni, daripado musannif kito ni. Ha, kito tu musannif lah. Tajri, berlakulah iyo, iyo ghalabatuz zanni ni, berlaku, ha, berlaku dan berjale berlari, majral ilmi, pado tepak perlakuan bagi ilmu. Ha, fi hazil maudhi'i, pado ini segalo tepak-tepak. Ha, jadi kito tengok sendirilah, kito kuat seko kato, nikmat yang ado pado dio ni kebaike ko ataupun fasad. Jadi kalu ado kebaike, makno kito tu nasihatlah ke dio, royak ke dio pado caro, ha, jale yang terbaik. Pah tu kito takdok niat nok menghilangkan nikmat yang baik yang ado padonyo. Ataupun kito tengok nikmat ni napok nok jadi ko punoh. Dengan sebab kayo judi, dengan sebab kayo joli betino, sebab kayo sa tinggal semaye. Ha, jadi lupo pado Allah. Ha, kito tengok. Tu di atah kuat seko kito. Mako musannif kato di atah kuat seko kito ni lah, ghalabatuz zanni lah, yo berlaku pado tepak berlaku bagi kato ilmu dan yakin doh. Ha, tengok di, tengok sang kito napok motai, napok selerok, kito royak dio, nasihat dio. To mung tak leh duk lagu ning, kalu mung duk lagu ning, ha, harto mung dan pulok rezeki mung akan diambik oleh Allah dan Tuhe akan peranak akan kamu, laknat atah kamu oleh Allah dan para-para malaikat. Rezeki mung akan habih sikik ko sikik, ko habih, ko habih. Aku royak gitu je lah. Aku bimbe pado mung. Buke aku nok deki pado mung. Mung jange silap pehe. Ha, kalu rezeki yo napok molek doh, napok baik doh, dio pun doh hadap sejik, takdok bereti, ko kayo ko hadap sejik, ko kayo ko baco Quran, ko kayo ko mengaji, hok tu kito alhamdulillah tulung doa wi dio, ko berjayo lagi bagi dio. Ha, sekat tu dulu. Thumma inishtabaha alaika fala turidanna zawala ni'mati ahadin minal muslimin. Dah. Ha, kadar tu dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, tengok ni pulok dah. Tuhe katonyo dale surah ni kato, "Walaqad ataina Sab'an minal mathani wal Qur'ana. Ha, Quran tu dikatakan atas tafsir pada sab'an lah. Walaqad ataina, dan sesungguh telah memberi oleh Kami Allah. Na tu orang panggil lil mu'azzimi nafsah. Tuhan nak membesarkan diri dia. Dia katanya, walaqad ataina, sesungguh memberi oleh Kami, yakni Allah, ka, akan dikau ya Muhammad, sab'an, akan tujuh ayat. Ha, akan tujuh, yakni tujuh ayat. Minal mathani, daripada al-mathani. Apa mathani? Makna kata tujuh ayat ni yang dikembali, diulang alik dan digapo, berulang alik. Atau bila mengapa? Minal mathani. Apa makna al-mathani? Yakni makna ayat al-mukarrarah, yang diulang alik, ulang alik pada setiap-tiap rakaat bagi semaye. Buh makna dulu. Makna dulu. Tuhan kata, Kami beri akan dikau ya Muhammad sab'an minal mathani, yakni akan tujuh ayat daripada berulang-ulang alik. Sebab tu kita semaye, Nabi kata setengah daripada hadis Abi Hurairah katanya, ha, mu'aradah bagi hadis bagi mazhab Hanafi. Kemudian hadis Nabi kata, "La salata liman lam yaqra Fatihatal Kitab." Nabi kata tu hadis Abu Hurairah tu. Imam Syafi'i kita pegang hadis ni. Adapun Abu Hanifah dia tak pegang hadis ni, dia pegang ayat tu, "Faqra'u ma tayassara minal Qur'an." Puak Hanifah tak baca Fatihah pun sah maye yo weh. Tapi puak Hanifah dia pula dia jadi tok imam, kalau ada makmum lek belakang makmum Syafi'i pasti dia kena ra'i. Tapi puak dia naik pak, bismillah, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Rokok. Fatihah dah tak baca. Pah dia rokok, sah tak bagi dia? Bagi dia sah. Sebab dia tak pegang dengan hadis la salata liman lam yaqra Fatihatal Kitab. Dia pegang dengan ayat lah, surah ayat nah. Faqra'u ma tayassara minal Quran. Mu bacalah apa yang mudah daripada Quran. Ha, yang ni ada. Tapi puak Hanafi, apabila jadi imam, dia tahu dah mazhab lain belakang dia, pasti dia kena ra'i. Sebab Syafi'i kalau tak baca Fatihah, pasti tak sah. Sebab Imam Syafi'i kita pegang hadis, la salata liman lam yaqra Fatihatal Kitab. Ha ni, sab'an minal mathani. Qal, sabda ia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia sab'un minal mathani ni. Al-Fatihatu, ialah kena kepada Al-Fatihah. Apa Fatihah? Yakni Fatihatun li, apa? Fatihatul Kitab. Ialah jadi pembukaan bagi kitab Allah, yakni bagi Al-Quran, yakni Tuhan buka dengan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rawahu, meriwayat akan dia, akan hazal hadis, asy-syaikhani, oleh dua syekh, yakni Imam Bukhari dan Muslim. Kenapa boleh kata sab'an minal mathani? Tengok. Li'annaha, kerana bahasanya Fatihah ni, tusni, memuji ia, memuji ia Fatihah ni akan Allah Taala. Tengok. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ha, rakaat dua. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Di dalam Fatihah tu, tusni, duk memuji ia Fatihah akan Allah fi kulli rak'atin, pada tiap-tiap rakaat. Tengok. Ha, naik rakaat pertama. Ha, baca, dengar gak. Dah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ha, tu naik rakaat, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Naik pula rakaat kedua. Puji pula weh dengan Fatihah akan Allahu Taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Tapi rakaat tiga, rakaat yang empat, yakni dia panggil sirran, baca Fatihah saat itu cara sembunyi, cara pelahang-pelahang, koho-koho. Rakaat pertama, kedua, yakni jahran, di atas jalan menyaringkan akan suaranya. Ha, Fatihah molek tu. Wal Qur'ana, ni ataf tafsir pada kata sab'an. Waw tu orang panggil waw haraf ataf, tapi orang panggil waw atfut tafsir. Nak menghuraikan sab'an. Kami berikan akan Nabi Muhammad tu ialah gapo? Ialah sab'an minal mathani, lagi pula wal Qur'anal azim, dan akan Qur'anal azim. Ha, ataf pada sab'an tu lah. Seolah takdir kalam, walaqad ataina, dan sesungguh memberi oleh Kami akan dikau ya Muhammad, walaqad atainaka al-Qur'anal azim, akan Quran yang maha agung maha besar. Nge dok negara weh. La tamuddanna. Baca itu tamuddanna. Ha, kito ngaji dale soroh madda yamuddu, madda yamuddu. Ni ore panggil fi'il apo ni? Lagu ni ore panggil di dale soroh kito ore panggil fi'il mudha'af. Tok situ. Kalu kito ngaji dale soroh ore panggil fi'lun mudha'afun. Ore panggil tad'if bergando-gando pado fi'il. Asalnyo madda, asal dio madada. Mudhari' yamuddu, asal dio yamdudu. Fi'il amar bunyi umdud. Buleh menjadi mudda, muddu, muddi. Ha, tu kito tengok dale soroh. Sebab tu perlu pado kito ngaji soroh sebab nok guno sini. Kelimoh apo ni? Kelimoh fi'il. Ha, fi'il apo? Ore panggil fi'il nahi. Masuk la tamuddanna. Asalnyo la tamuddanna. Asalnyo, nah, tamdudu. Asal dio tamdudu. Ha, madda yamuddu, tamuddu. Ha, lepah tu masukkan la nahi, lepah tu berhubung ngan nun taukid. Ha, ni caro kito ngaji ni. Ni kito ngaji kaedah nok sini ni. Ha, kito duk ngaji soroh, kito duk ngaji nok guno dale Quran. Tu kato nah, la, la nahi. Tamuddunna, ni ore panggil fi'il mudhari' yang berkacuh ngan nun taukid sakilah. Pasal makno, la tamuddanna. Sesungguh. Sesungguh mari mano? Mari pado na tu. Dunna. La tamuddanna. Sesungguh jangan kamu memanjangkan, jangan duk melanjutkan, memanjangkan ainaika, akan duo pandange engkau, duo mato engkau Muhammad, jangan duk panje tengok, jadi panje sangatlah. Ha, mano jangan duk tengok kan ke panje, jangan tengok jadi panje sangat. Ila ma matta'na bihi, kepado barang yang bersedak-sedak kami, yang wi sedak-sedak oleh kami, bihi, dengan dia, dengan barang, azwajan minhum, akan beberapo isteri-isteri. Ha, beberapo gugu, asnafan, beberapo bagai-bagai mace, minhum, daripado mereko itu, daripado azwaj. Ha, mu jangan duk pande tengok jauh sangatlah. Mu tengok pade-pade kade-kade ore itu nyo celong tengok, jadi weh. Sedak weh bendo ni weh, jangok weh tino ni. Ha, jangan, jangan tu. Nah, lare Nabi. Mu tengok pado isteri bare yang kami sedak dengan dio dengan bare tu azwajan. Ha, akan perempuan-perempuan, isteri-isteri ataupun beberapo bagai-bagai. Ha, minhum, daripado mereko itu. Wala tahzan alaihim, dan jangan kamu duk dukocito ke atah mereko itu, di atah al-asnaf, di atah perempuan-perempuan, ataupun gugu sakni, ataupun asnaf bagai-bagai sakni, illam yu'minu, jiko tidok berime mereko itu, mu jangan duk bimbe lah. Ha, tengok. Ha, perhati molek. Ha, tulih. Nah, jadi kale. Ha, ni banyok ni. Ha, kito ambik banyok sikit oleh ni. Jadi kale weh. Ha, male ni sedak sikit. Surah nah. Nok syarah Fatihah sikit. Ha, deh. Fatihah ni kito kato, Tuhe kato tengok. Syarah ayat. Ha, jadi kale adik-adik semuo. Jangan wi rugi maso weh. Lillahi ta'ala, semuo ilmu ni mitok jadi naf'at untuk kito, untuk semuo dah. Ha, syarah ayat. Ha, syarah ayat Tuhe kato, walaqad ataina. Insya-Allah kalu kito niat molek, kito buleh meno molek. Kito buleh barokah. Kito tak dok nok sini, nok barokah. Barokah sikit yo biok. Yo biok, yo kemeh. Sebab tu kito nok hok barokah. Kito tak dok nok hok lain, nok hok barokah. Niat molek, ikhlas molek. Ha, ilmu kito berkat, yo ko biok, yo ko biok, yo ko besa, yo ko besa. Yo buke ko haluh tiruh. Yo tak jadi po iko bewok, jadi po iko tupa, yo ko besa ujung. Ha, niat molek dah. Ha, laqad atainaka sab'an. Ha, sab'an minal masani. Akan tujuh ayat daripado duk berulang-ulang. Ha, dah. Lepas tu wal Quran, tengok. Sab'an ni ialah dikatakan qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, tulih molek. Nah, Al-Fatihatu. Rawahu Al-Bukhari. Ana, rawahu Al-Syaikhani. Ha, satu, Fatihah. Kama dimurad dengan Fatihah ni, ni nak makna kata dia ni sab'an minal masani, yakni tujuh ayat yang diulang alik. Apa makna al-masani? Al-mukarrar. Nah, tengok nah. Masani al-mukarrarah. Minal masani ialah daripada lafaz mafa'il. Maknanya al-mukarrarati, yang diulang-ulang akan dia, fi kulli rak'atin, pada tiap-tiap rakaat semaye. Ha, deh. Kemudie kito kato Al-Fatihah ni, mako masuk dale Fatihah gapo dio? Ha, tengok. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala turunkan Fatihah. Fatihah ni kito gapo? Dikatokan pembukaan bagi kitab. Nah, mako Fatihah ini dikatokan gapo? Dikatokan pembukaan, pembukaan Kitabullah. Ha, tulih dah. Ialah Al-Quranul Karim. Ha, pembuka Al-Quranul Karim. Ha, Tuhe buko denge Al-Fatihah. Ha, banyok panje dah. Kemudie Fatihah ni ore panggil gapo dio, tengok. ففيه خلاف بين العلماء رحمه الله تعالى. Ha, dah. وقال الإمام الشافعي nah. إن الفاتحة، nah, ثمان آيات. Lape ayat. وتدخل تحتها البسملة. Ha, masuk basmalah. Ha, tando molek. Basmalah. Mako Imam Syafi'i kito nah, kiro Fatihah, ha, lapan ayat. Ha, lapan ayat. Nah. Mako termasuk, ha, satu ayat lagi. Ha, iaitu, nah, bismillah. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Ha, sebab tu, nah. Mako di sisi Al-Imam Syafi'i, basmalah itu, ha, wajib. Wajib baco. Ha, dah. Ha, wajib baco. Kalau tak baco, nah. Ha, tak baco basmalah. Ha, tando molek basmalah, tak soh solahnyo. Ha, tak soh solahnyo dah. Solah yo tak soh, semaye yo tak soh. Ha, dah. Mako nah. وقال الإمام أبو حنيفة. Hanifah katonyo rahimahullah, إن البسملة لا تكون جزءا من الفاتحة. وعنده لا تقرأ جائزة. ولكنها سنة قراءة البسملة سرا لا جهرا. Ha, dah, empat mazhab ni. Mazhab Ime Malik pulo. Ha, tengok Fatihoh so ni. Kito nok bicaro Fatihoh ni deh. Ha, Fatihoh so lagi. Wa qala al-Imamu Maliku. Ha, Malikun rahimahullah. Ha, tano molek. Ha, ni paka bagi kito banyok kijo ni. Nok ngaja ore kapung ni. Ha, ore kapung tanyo kito. Ha, Ime Malik kato, "Innal basmalata la takunu minal Qur'an." Ha, ni teruk sikit ni. Nah. Ha, minal Qur'an ni kan. Kito tengok lah kitab. Nah, banyok kitab besar-besar daripado tafsir Ayatul Ahkam ado sebut di sano masalah bicaraan Fatihah, ditengok di dale. Kito tengok dale Tafsiru Ayatul Ahkam. Aha, wa qala Imam pak mazhab ni kito ini. Pak mazhab Abu nah, Ahmad ibnu Hanbal. Ha, dah. Hanbal rahimahullah, innal Fatihata laisat minal Fatihah. Mislu Abi Hanifah. Ha, dah, rahimahullahu ta'ala. Ha, tano molek. Kemudian sab'a minal masani, tujuh ayat yang diulang-ulang alif. Nah, ha, tu dio. Sab'a minal masani katonyo nah kito kato sini ni fihi nah aqwal. Ado beberapo perkataan-perkataan minal ulama, daripado ulama. Rahimahullahu ta'ala dah. Ha, dah aqwal katonyo Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Ha, dah Imam Syafi'i kato gano? Rahimahullah, la tasihhu as-salah illa bi Fatihatil kitab. Ha, bi Fatihatil kitab li'timadihi, ana radhiyallahu anhu, ana bi hadithi Abi Hurairah. Ha, Abi Hurairah kato gano? Ai la salata liman lam yaqra Fatihatal kitab. Tano molek hadis ni ni. Ni ore panggil hadis mu'aradah di antaro Imam Syafi'i dengan Imam Abu Hanifah. Ni hadis ore panggil hadis mu'aradah. Nanti kito surah sekali lagi. Dan kato Imam Hanafi, kito mari so lagi. Katonyo Imam Hanafi, nah, Imam Abu Hanifah. Ha, Imam Abu Hanifah. Ha, yo katonyo nah. Tasihhus salah biduni Fatihatil kitab. Ha, dah. Kenapo? Limtisak apo? Li'timadihi min sarahatil ayah. Ha, ayat mano? Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Ha, ni kecek pak mazhab ni. Ha, tayassara minal Qur'an. Ha, deh. Ni masalah deh. Ha, ni masalah kito masuk sini nok wi faedoh untuk kito dale semaye kito, deh. Ha, kerano Imam Syafi'i selaginyo, Imam Syafi'i panggil katonyo ini satu rukun. Ha, dah sab'a minal masani wa, dan membilang Imam Syafi'i. Al-Imam Syafi'i, ha, dah, rahimahullahu ta'ala, Fatihatal kitab, ya, nah, ruknun min arkanis salah. Ha, arkanis salah. Ha, nah, tujuh ayat daripado Quran, makno kato nah. Asbabun nuzul, sebab turunkan ayat ni, tujuh ayat ni sebab apo? Ha, kito wi asbab nuzul sikit. Sababun nuzul, sebab turun ayat ni. Ha, nah. Lihazihil ayah, ayat Fatihah ni lah. Nah, ayat Fatihah sebab nuzul kerano apo? Buleh turunkan ayat ni. Ha, buleh turunkan ayat ni ni, inna gapo ni? Sababun nuzuliha. Nah. Inna sab'a Qawafil. Ha, qawafil sakni tu nah. Atat min Busra. Min Busra ay asy-Syami. Busra Syam. Nah. Kemudie bagi mereko sakni tu fi yang Azru'at. Fi yaumin wahidin. Ha, ni sebab tu ayat Fatihah buleh royak demo ni. Sebab apo tu ayat Fatihah. Fi yaumin wahidin li Yahudi Quraizah. Ha, tando molek. Quraizah lagi pulo wan Nadir. Ha, kito nok wi bendo-bendo penting ni. Wan Nadir lagi pulo wan Nadir lagi pulo An-Nadir lagi pulo, nah, fiha, wa fiha tu amwalun anwa'un minal buzri wat tayyibi wal jawahir. Ha, lagi puloknyo deh. Faqala al-muslimu, mako kato ore Isle kepado puok Yahudi. Faqala al-muslimun, law kanat hadzihil amwal lana, lana, bagi kami deh. La taqarrabna biha. La taqarrabna biha. Biha wa anfaqaha, wa anfaqnaha fi sabilillah. Ha, dah. Fi sabilillah fanazalat. Mako turun ayat ni. Ha, dah turun ayat Fatihah ni. Ha, dah. Turun ke ayat Fatihah wal maknanyo. Lepah tu Tuhe kato nah, wal makna Ha, panje sikit male ni, ha, tengok. Bendo pedoh untuk kito nok pakai hari ye nah. Wal makna tu makno katonyo qad a'taitukum, Tuhe kato. A'taitukum khairan khairul lakum. Sab'a ayatin khairul lakum. Ha, lebih baik bagi kamu daripada sab'i qawafil. Ha, daripada tujuh, ha, daripada kafilah-kafilah, ha, akak teh. Ha, tok kale. Ha, nyok tu deh. Ha, tengok sini. Ha, tok kale dah. Ha, tok tengok sini, kito nok suroh kali. Jadi syarah ayat daripado ayat walaqad atainaka sab'an minal masani. Tuhe kato, sesungguh kami memberi akan dikau ya Muhammad. Ha, tengok molek. Kami beri akan dikau ya Muhammad. Ketiko ni Allah Taala khitab sapo dio ni? Khitabun lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala khitab bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguh kami beri akan dikau ya Muhammad, ha, dah sab'an akan tujuh ayat minal masani yang diberulang-ulang alik akan dio. Ha, sebab apo panggil al-masani? Dengan sebab al-masani ayat ni lah ore panggil duk tusni. Ha, kerano bahaso dio tu innaha tusni fi kulli rak'atin. Pado ayat ni duk memuji ke Allah pado tiap-tiap rakaat. Ataupun setengoh daripado ulama tu tu'adu fi kulli rak'atin. Dikembali, dipulang akan dio pado tiap-tiap rakaat. Ha, naik rakaat pertamo, ha, baco Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ha, puji tiap-tiap rakaat. Naik rakaat duo, puji Tuhe pulo. Naik rakaat tigo, puji Tuhe gak. Kato setengoh tu'adu fi kulli rak'atin, dikembalikan Fatihah ni pado tiap-tiap rakaat. Kemudie Allah Taala berikan ayat ni tujuh ayat. Tujuh ayat sakni daripado yang berulang alik, tiap-tiap rakaat duk memuji kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kemudie qala sallallahu alaihi wasallam, murad dengan gapo sab'an minal masani tu makno apo? Al-Fatihatu ialah Fatihah, ialah untuk membuka akan Quran. Ha, Tuhe nok buko Quran yang mano? Bismillahirrahmanirrahim. Mano Quran tu, eh? Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Tapi Tuhe buko Quran dio dengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Ni Tuhe bukokan Quran dengan Fatihatul Kitab. Supo kito nok masuk dale rumoh kito, kito nok buko lah pitu besar tu, buke duk kunci, buke duk tene dah kan. Nok masuk rumoh, nok masuk pitu besa. Pah tu kalu ore masuk pitu belake, puok ni pencuri, ataupun ni penjahat. Pah tu ore nok masuk dale Qure tok baco Fatihah, sebab tu nak kali kito nok baco Qure, samo nok baco Qul huwallah, mako sunat kito baco Fatihah. Nok baco Qul a'udzu birabbin nas, sunat baco Fatihah. Nok baco ayat mano Yasin ke, sunat kito baco Fatihah. Kerano dio tu anok kocik untuk buko Qure. Ha, perhati molek. Nabi katonyo, mako Fatihah ini dikatakan pembukaan kitabullah. Nak surah, nak apo? Sunat kito baco Al-Fatihah. Fa fihi, mako sabit padonyo, pado ma zukira minal Fatihah. Gapo? Khilafun bainal ulama rahimahullah. Duk khilaf di antaro pak mazhab. Ha, tengok. Wa qala al-Imam Syafi'i, kato Imam Syafi'i, innal Fatihata, sesungguh Fatihah, Imam Syafi'i bile berapo? Tsamanu ayatin. Imam Syafi'i bilenyo lape ayat weh. Ha. Lape ayat ke mano? Ha, tengok. Lape ayat. Wa tadkhulu tahtaha. Dan masuk di bawah Fatihah jadi lape ayat, al-basmalatu. Mako Imam Syafi'i kiro Fatihah lape ayat, mako termasuk satu ayat lagi, iaitu Bismillahirrahmanirrahim. Mako di sisi Imam Syafi'i, basmalah wajib baco. Kalu tok baco, tok soh semaye. Kerano Imam Syafi'i bile bismillah satu ayat pado Fatihah. Tok bile. Tok masuk Fatihah. Ha, tok masuk bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Ha, kito gi main Mekoh ke? Sudoh isi aja nah. Dio baco koho yo, yo roing kepado makmum Hanafi, makmum Maliki, makmum Syafi'i. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Satu ayat. Ar-Rahmanir Rahim. Duo. Maliki yaumiddin. Tigo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Empat. Ihdinas siratal mustaqim. Limo. Siratal ladzina an'amta alaihim. Deh. Ha, berapo ni? Ha, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tujuh ayat. Kalu tok termasuk bismillah, mako tujuh ayat. Sebab tu Tuhe kato, "Walaqad ataina sab'an minal matsani." Kalu turut di sini makno kato sebab tu Imam Abu Hanifah kato, ai, ayat Fatihah tujuh yo weh. Kemudie Abu Ahmad Ibn Hanbal pun kato tujuh, tapi Syafi'i kok mano kato lape, masuk bismillah, ado hadis ukur. Ha, ado hadis ukur Imam Syafi'i kato, ayat Fatihah asalnyo tujuh, tapi termasuk tamboh satu ayat lagi ialah Bismillahirrahmanirrahim. Mako Imam Syafi'i kato keno baco bismillah. Kerano bismillah saat itu satu ayat daripado Fatihah, mako kito ore mazhab Syafi'i, ketiko semaye keno berderahkan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ketiko ni dale surah Fatihah, makno Imam Syafi'i bile kato dio satu ayat daripado Fatihah. Jadi segi Syafi'i, lape ayat. Tapi kalu tengok pado ayat sore ni, "Walaqad ataina sab'an minal matsani." Napok jugo hujah demo. Tuhe sebut kato, "Aku berikan dikau ya Muhammad akan tujuh ayat daripado ayat yang diule alik, ule alik, ule alik tu mukarrarah ataupun diule alik tu pado tiap-tiap rakaat." Makno tujuh ayat. Kalu kito tengok pado pandange bagi Abu Hanifah, napok caro yo. Ha, deh. Pah tu waqala al-Imam Abu Hanifah, "Innal basmalata la takunu juz'an minal Fatihah." Jadi Abu Hanifah kato, "Hei, bismillah ni buke satu juzuk daripado Fatihah. Dio ni buke satu ayat pado Fatihah. Nok baco tak apo, tak baco tak apo." Tapi, ha, tengok, wa indahu la tuqra jaizatan. Tak baco Fatihah pun haruh. Tapi walakinnaha, tetapinyo basmalah ni sunnat qiraatul basmalah sirran la jahran. Di sisi yo keno baco Fatihah ni caro sembunyi. Mano? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ha tu. Kito tengok tu puok Abu Hanifah. Puok Ahmad Ibn Hanbal pun baco koho bismillah. Dio tak baco derah kerano bagi segi di sisi mereko iktibar kato Fatihah ni dan bismillah ni bukan satu juzuk, bukan satu ayat daripado Fatihah. Dan kato Imam Malik rahimahullahu taala, "Innal basmalata la takunu minal Qur'anil azim, minal Qur'anil Karim." Kato Imam Malik kato, bismillah ni bukan daripado Quran. Ado satu perkataan daripado Imam Malik. Tapi perkataan yang syadid sikit, yang kuat sikit, tapi diradkan oleh ulama-ulama yang lain. Ha, deh. Dan kato Imam Ahmad Ibn Hanbal, ni puok Mekoh ni, puok Hijaz. Imam Mekoh, Imam Madinah, semuo tak baco bismillah. Tak baco bismillah caro derah. Pah tu kato bismillah bukan satu ayat daripado Fatihah. Innal Fatihata laisat minal Fatihah mislu Abi Hanifata, mislu Abi Hanifah. Ha, tengok. Ha, dengar molek ni. Nah, dengar molek. Ha, kito duk pege dengan mazhab Syafi'i. Mako kito wajib baco bismillah dengan secaro jahran. Apabilo baco Fatihah tu derah, bismillah pun sunat diderah. Kalu baco Fatihah tu koho, mako bismillah sunat dikoho. Dah ke? Ha, pah tu tengok lagi weh. Fihi, pado Fatihoh, pado sab'in minal masani lagi. Aqwalun minal ulama. Nah, ialah gapo? Perkataan-perkataan pandangan daripado ulama tu nah. Wa qala al-Imam Syafi'i rahimahullah, la tasihhus salah. Tiado sahlah oleh semaye illa bi Fatihatil kitab. Melainkan keno baco Fatihah kitab. Keno baco Fatihah. Tak baco Fatihah tak sah semaye. Li'timadihi, kerano berpegang dan bertupu radhiyallahu an, Imam Syafi'i kito bertupu pado hadis nah. Pegang hadis mano? Iktimad dia nah. Hadis bagi Abi Hurairah. Bi hadisi Abi Hurairah tadi nah. La salata, tiado jenis semaye, tak jadi semaye, tak sah semaye. Liman lam yaqra Fatihatal kitab. Bagi mereko yang tak baco Fatihah, mako Imam Syafi'i kato tak sah semaye sore. Ha, sebab apo? Sebab Imam Syafi'i bilo kato, hiya, Fatihah ni, ruknun min arkanis salah. Sebab tu dale mazhab Syafi'i kito, rukun yang pertamo, takbiratul ihram, usalli fardal isya arba'a raka'atin, Allah. Ha, ni rukun pertamo, serto ngan niat. Ha, dah. Rukun yang ketigo ke? Fatihatul kitab. Ha, ore panggil nah takbir serto masuknyo niat, itu dikatakan rukun yang pertamo, dan pulo Fatihah dikatakan rukun yang keduo. Dah kan? Ha, dan pulo Abu Hanifah, wa qala Abu Hanifah, tasihhus salah biduni Fatihatil kitab. Sah semaye tak baco Fatihah tak apo. Li'timadihi, kerano berpegang Abu Hanifah min sarahatil ayah, daripado sarih ayat, kenyataan ayat tanah. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Bacolah oleh kamu, hai orang beriman, ma tayassara minal Qur'an, hok yang mudah daripado Quran. Mu tak baco Fatihah tak ado apo. Sebab kalu kito kiro sini, Fatihah di segi Imam Syafi'i kato nak, ini ruknun. Imam Syafi'i panggil ruknun. Tapi di segi Abu Hanifah, dio panggil wajibun. Dikato perkaro wajib di segi mazhab Abu Hanifah. Ha, tak serupo tu. Imam Syafi'i panggil gapo? Panggil Fatihah ni ruknun min arkanis salat. Nok sah semaye dengan dio. Kalu tak dengan dio, tak sahlah semaye. Kerano rukun ni satu hakikat semaye. Apabilo hakikat serupo syarat. Syarat ore panggil ma la tutawaqqafu illa biha. Barang yang tidak dihati melainkan dengan dio. Nok sah semaye pun dengan dio, tapi walaisat min haqiqatiha. Tapi syarat ni dio bukan daripado hakikat semaye. Syarat sebab air semaye bukan hakikat semaye, air semaye dengan semaye suku. Pakai kain sarung, katuk lutut, ore panggil syarat. Kama dio syarat ni ore panggil walaisa min haqiqatiha. Dio bukan hakikat semaye, tapi nok sah semaye dengan dio. Adapun masalah rukun, dio tu satu perkaro nok sah semaye, tapi dio tu keno pado diri semaye dah. Ha, kemudian yang Abu Hanifah kato baco Fatihah boleh dak? Tak baco tak apo, baco tak apo. Tak baco pun sah. Ha, nak pak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Namo kelik wak baco lagu tu ni. Fatihah tak baco ni mato imi mano dah ni. Ha. Sah dak? Sah. Taklid dio, taklid Imam Abu Hanifah. Dah sekat tu dulu. Kami dia kato wallahu a'lam. Buka ni sikit dah. Banjir dah tu, banyak masalah dah tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Tatimmatun, ini satu tatimmah, ai hazihi mutammimatun. Jadi tatimmatun pakai dengan mutammimatun. Ini satu perkaro nak mesempurnakan akan masalahnyo. Nah, tatimmatun ai bimakna mutammimatun. Supo tanbihun makna munabbihun munabbahun. Supo tu. Ai hazihi tatimmatun ai mutammimatun. Yusannu i'tikafu kulli waqtin. Disunat akan kito, dipergalak akan kito i'tikafu kulli waqtin, akan iktikaf. Apo kito beribadat? Iktikaf masuk dale sejik nyancing nah. Kito masuk dale sejik, pah tu kito usalli sunnata tahiyatil masjid rak'ataini, pah kito duk dale sejik. Gapo makna iktikaf? Kito mendiami di dale masjid dan kito beribadat dengan kito kosak duk dale sejik, duk sajo iktikaf buleh pahalo. Pah tu dale iktikaf kito, kito mengekal ibadat, baco Quran dan zikir. Sunat kito iktikaf dale masjid ni setiap-tiap waktu. Wa huwa, dan iyo iktikafu. Iktikaf ni nak menyato takrif iktikaf. Gapo iktikaf? Wa huwa, dan iyo iktikafun ni, lubthun, ialah mendiami seorang. Ha, seorang musalli, seorang dakhilul masjid, seorang yang masuk dale sejik, yo duk mendiami. Mendiami, mendiami fauqa qadri tuma'ninatis solah. Ha, makno kato setinggi sikik. Ha, lebih sikik daripado kadar tamakninah semaye. Ha, wi tinggi sikik, lebih sikik. Ha, tu makno fauqa qadri tuma'ninatis solah. Tamakninah solah ko nah tengok. Ha. Kito tunduk, nah tengok. Allahu Akbar, kadar subhanallah. Sami Allahu liman hamidah, anggoto tujuh die. Die kadar subhanallah. Tu ore panggil tamakninah di dale semaye. Kalu kito tunduk, pah kito bangun iktidal sami Allahu liman hamidah, tange kito duk lagu tu, hok ni ore panggil tok panggil tamakninah. Kalu yo turun nge tange gerak, ini batal semaye seore, kerano tamakninah ruknun min arkanis solah. Satu rukun daripado rukun semaye. Ingat budok-budok ni. Nah, jange duk ado tu Allahu Akbar, sami Allah liman hamidah, Allah tu. Batal semaye nah. Semaye sajo, mu semaye sajo ore panggil. Kerano apo? Kerano mu tok jago tamakninah. Mako tamakninah ni satu rukun daripado rukun semaye. Ingat. Puok ngaji hok sini duk keno sangat ni. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Kade-kade tok berhenti lagi. Ha, kade duk main tu doh. Ha. Kade-kade tok khabar diri sendiri tu. Kade-kade tok khabar tu. Kade rukuk bangun pak. Ni makruh ni kito sikatkan kain. Makruh. Ore panggil di dale musala tu, mengsikat akan kain itu makruh di dale semaye. Hei, baju pun nok sujud ke Tuhe pun tu, pah kito duk akik apo dionyo. Ha, deh. Ore panggil tapi masalah kito iktikaf ni, wi lamo sikik tamakninah tu, lebih daripado kato subhanallah. Kato subhanallah, lebih pado subhanallah tu. Tu makno tu fauqa qadri tuma'ninatis solah. Makno kato wi lebih sikik daripado nah fauqa qadri tuma'ninatis solah. Lebih sikik daripado tamakninah bagi as-solah, yakni wi lebih sikik. Ha, tamakninah dale semaye kadar subhanallah. Rukuk tu, wi kadar subhanallah. Wi die belako tu. Kaki kito, tange kito, muluk kito, wi die. Kadar subhanallah. Tapi keno iktikaf tu wi lamo sikik daripado subhanallah. Ha, pehe doh tu? Walau mutaraddidan, walau mutaraddidan, ay walau kanal mu'takifu, jikalau adolah seorang beriktikaf ni, mutaraddidan, duk pergi datang, yo duk gi mari, gi mari, fi masjidin, pado satu masjid, duk gi mari. Ha, masuk sejik doh, niat iktikaf sajo, ku iktikaf dale masjid ni kerano Allah, pah tu duk gi mari. Tapi ore panggil duk lebih doh daripado kadar tuma'ninatis solah. Ha, doh. Walaupun dio tu duk gi mari, mek Quran, pah mek Quran duk nyatok gi mek gak, ha, masalah. Duk gi mari. Au gapo? Rahabatihi, ataupun duk gi mari pado halamenyo, halame bagi al-masjidin. Allati lam yatayaqqan hudutsuha ba'dahu. Nah, yang tiada yakinlah oleh hadasnyo, hadas bagi gapo dio? Yakni hadas bagi tamakninah berlaku ke dok. Nah. Ha, nah. Rahabatihi mano? Rahabatihi yakni halame dan pulok seraminyo, serami sejik, allati lam yatayaqqan hudutsuha, yang tidak yakinlah oleh gapo? Oleh berlaku dan hadasnyo ba'dahu, kemudiannyo, kemudian daripado masjid itu. Sekali lagi nah, kamari kato wallahu a'lam panje tu. Mula-mula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna. Allahumma inna wa amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina. Al-Fatihah. Amin.